Manja along akimi Karbi Serlongthu Restaurant kangpupon. Manja ahavar along pen kechengsi Karbi Serlongthu Restaurant kimi Lumbajong Block a BDO arideng pen kangpupon. Lasonsi Jangmipo niphai 6 arni Manja along kedo Lumbajong SHG luhut along akimi restaurant kangpuponji aphan Lawrence Rongpi pen bor-ipon. Pini Lumbajong Block a BDO Rita Milikpi arideng pen Karbi Serlongthu Restaurant kimi ingpuponlo. Lapen labangso restaurant along Karbi traditional food item ador kejun pen longponji. Lapen fast food sitame longponji. Lapen akenangsot do pulote birthday party lapen bang akhei atum jongsi piso chepangri athai ri pulote labangso Karbi Serlongthu Restaurant along avarsai longponji pusi restaurant ahemphu Lawrence Rongpi pen nangthandun. Mane hedi ka-prevent aphan. Lasi itum bang mathalo dak kopisi pame thekji ma, masi itum an kedo mate la restaurant itum pilo tangte rat aphan ta isi service dopo. Lapen ya kedo dopo itum akemang masi pini arni anke. Labangso ahem kekim berang sitame accountant, berang, kotak hang. Dei ho. Kachethik pon do, mane jongsi nolong ke, mane akai kachelar ason ave chu prek chu pa alam si do-ik koklo. Lasi ilitum korpi ta un-e tini det kachokche. Ason pensi ilitum aphan abangke elang bomlo. Laso apotsi mane apor apor pen mane nelitum laso ahormu ta do, je mane jongsi dak birthday laso mahang thek ba arleng kethe sitame mahang thek, don rap pen jirpi jirpo pen kecho kejun ladak jongsi apor nangji pini pulo tangte lahai atum aphan sitame nelitum abangke welcome lo, alang aphan ke phapon dolo. Lapen mane konamona atum aphan sitame mane jongsi ke chepangri chepangdon adim ave pulo tangte mane alangtum aphan sitame Biba Bhavan asonsi nelitum pen pinting ponlo. Lasi laso ateng sitame alangtum aphan sitame adim dolo. Lahai ta nelitum kethik pon dolo. Labangke. Lasi mo jongsi nanglitum aphan kenangji do pulo tangte nanglitum sitame labangso mane apor aphan abangke nanglitum aphan ke dak kelong. Kachinghon nelitum gaonbura neliphan baitu nangpilo je Serlongthu Restaurant menu ingpulo si, neli pini pen ke laso Serlongthu Restaurant menu kangpu-iklo. Dak item tok-iklo, item do-an ave-an ta kechumi item ase lo. Do ve order chukri te cholong. Laheno menu amen, hotel a project amen do laheno. Hotel a project amen do laheno Serlongthu Restaurant. Lasi kadokave aphan pachini-iklo, ke dak Lumbajong Block along ta lason isi do, je Serlongthu Restaurant do. Kadokave ta kecho nangji, kejun nangji pu ta dak cholonglo, mesen adim lapen ke atmosphere ta mesen. Lasi kadokave aphan ta pachinilo, lasi Serlongthu Restaurant. Lasi laso restaurant abangke mesen restaurant lo, lasi kadokave ta vang-iklo, dak chodekang jundekang-iktha, vansi chunri chun. যিহেতু আজি লুম্বাজং block development officer কাৰ্যালয়ৰ সন্মুখত যিহেতু আজি আত্মসহায়ক গোটৰ উদ্যোগৰ লৈ এই নতুনকৈ এটা ইয়াত ৰেষ্টুৰেণ্ট সম্পূৰ্ণ হৈ আজি উদ্বোধন কাৰ্যসূচীত মই নিজে উপস্থিত হ'ব পাৰি মই নিজে ধন্য মানিছোঁ। আৰু বিশেষকৈ যিহেতু এটা কাৰ্যসূচী লৈছে আমাৰ লুম্বাজং ব্লক ডেভেলপমেণ্ট অফিচৰ ফালৰ পৰা, এইটো সঁচাই সৰাহনীয় আৰু আমি এইটো আদৰ্শৱান হৈছে বস্তুটো। আৰু মাঞ্জা অঞ্চলত এইদৰে যিটো এটা ৰেষ্টুৰেণ্টৰ বৰ প্ৰয়োজন আছিল, আৰু আজি যিহেতু ইয়াত উদ্বোধন কৰা হৈছে, আৰু মই আশা ৰাখোঁ মাঞ্জা অঞ্চলৰ বাসীসকলে আহি পেলাই ইয়াত নিজৰ অকণমান সময় জিৰণি লৈ আৰু ভাল যিটো প্ৰডাক্ট ইয়াত যিটো নিজে নিৰ্মাণ কৰা হয়, বনোৱা হয়, সেইটো উপভোগ কৰিব পাৰিব। আৰু এইখন যিটো ইয়াত ৰেষ্টুৰেণ্ট হৈছে, এই ৰেষ্টুৰেণ্টটো চেৰ লাংথু ৰেষ্টুৰেণ্ট, অ'কে, কাৰ্বি চেৰ লাংথু ৰেষ্টুৰেণ্ট নামত হেৰি বনোৱা হৈছে ৰেষ্টুৰেণ্টটো। বহুত ভাল পাইছোঁ। আৰু ইয়াত গোটেই কালচাৰ আৰু আৰ্টৰ যিকেইটা বস্তু ৰাখিছে, সঁচাকৈ প্ৰশংসনীয়। ত' সেই কৈ মোৰ ফালৰ পৰা অশেষ ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু সকলো ৰাইজৰ মই আমন্ত্ৰণ কৰিম, আহ্বান কৰিব বিচাৰিছোঁ, তেওঁলোকে আহি পেলাই অকণমান ইয়াত আহি এইখন ৰেষ্টুৰেণ্টত তেওঁলোক নিজে উপভোগ কৰিবৰ কাৰণে আহ্বান কৰিছোঁ। Thank you.